Bahkan bhâjângan tengngè sakalèpon, langka dâ' orèng towana hadirin, ta' kèra jhâjhâ odi' ma'. Toraè noca' ghulâ panèka. Makè kèng samangkèn jhâjhâ langka ka rèng towana, antos sataon 2 taon, orèng panèka bhâkal ghâggâr, hadirin. Karna nèka ampon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mon la dhâbuna Kanjeng Nabi nè la parcajâ, ma' èngghi. Èngghi napa èngghi? Nèka sè partama, orèng sè ta' bhâkal maso' sowarghâ, èngghi kènto orèng sè langka dâ' orèng towa. Sè nomer duwâ', wad-dayyuts. Dayyuts panèka, hadirin, dhâbuna ulama ahli hadis, orèng sè èlang katambhuruwân. Tambhuruwânna ampon tadâ'. Samangkèn ngetren neng kottha-kottha, ma'. Orèng rop-oropan binè samangkèn ampon biyasa. Bahkan, bânnè èghibâ, hadirin, è dâlem kamar, sakamar sèttong nè, rop-oropan binè, du pasang rop-oropan samangkèn. La ta' andi' atè tambhuruwân ngatèla' binè bân orèng lakè' laèn. La biyasa. Bahkan neng kottha bessar nèka bânnya', hadirin, sè lakè' sengka sè alakowa, ta' andi' sè èkakanna, sengka sè alakowa sè binè èsoro entar ajhuwâl dhâghing, ghu dhâghing è pasar, kassa' jhângan dhâghing odi' kassa', ma'. Naudzubillah, biyasa enga' panèka, hadirin. Kaènto nyamana dayyuts, orèng èlang katambhuruwân. Tapè sè samangkèn bânnya' kalèro nèka, ma'. Nèka sè umum, nèka umum kalèro. Èangghep mon tambhuruwân nèka sè kodhu tambhuruwân ghun karo ka binè. Padahal orèng sè èkoca' dayyuts nèka bânnè orèng sè èlang katambhuruwânna ka binèna malolo, kodhu tello' sè èkatambhuruwin. Mon sè tello' nèka ta' èkatambhuruwin, berarti orèng nèka dayyuts. Pasèra sè tello'? Nomer sèttong, binè. Insyaallah mon orèng malaka, orèng durin, nèka ampon la, mon ka binè, insyaallah la biyasa tambhuruwân nèka. Mala sakadhâng talebbi, ma'. Jhâ' kodhu paèkatèla' tèdung bân orèng lakè' laèn, naudzubillah, ghâni jhelling semmo abit bhâi bi' orèng lakè' èbhenthak, enjâ' apa bhâi aghâr jhâlângghârân matana èngko' ènggi. Ènggi napa ènggi? Nèka sè partama. Kodhu tambhuruwân dâ' ka binè. Pas sè nomer duwâ', ana' binè. Ana' binè nèka kodhu katambhuruwin. Jhâ' ghi-bâghi èghibâ orèng lakè'. Jhâ' tek sampè' pahina-dina èro-torot ajhâlân kadhibi'. Mon binèna sampèyan sèng malem ajhâlân bi' dhibi'ân sampèyan tambhuruwân, sampèyan harus tambhuruwân. Mon andi' ana' binè', ajhâlân sèng malem bi' dhibi'ân, sampèyan harus tambhuruwân. Mon ta' tambhuruwân berarti dayyuts. Jhâ' endâ' èbâghi-bâ orèng. Memang saling mencintai kènto di dalam hukum Islam boleh. Lakar nèka sifat-sifat manossa atau manusiawi. Orèng lakè' cinta dâ' ka orèng binè', orèng binè' cinta dâ' ka orèng lakè', boleh. Memang ada kamus percintaan di dalam syariat Islam. Tapi pacaran di dalam Islam, apapun bentuknya, dilarang oleh Islam. Tidak ada kamus pacaran di dalam agama Islam, gitu, hadirin. Saling mencintai, oke, tapi berpacaran, no. Èngghi napa èngghi? Mon kal-bhâkal kè padâ, ta' ollè car-pacaran kal-bhâkalan panèka. Mangkana ana'na sampèyan, andi' ana' binè', kodhu tambhuruwin èghibâ orèng lakè'. Kodhu tambhuruwin. Jhâ' tang ana' èghibâ Bu Sidin sè tèbâ dâ' remma ya dâggi', kodhu tambhuruwin. Èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng ngoca', "Oh, orang menuju pelaminan itu kan harus saling menjajaki." Orèng akabin kan kodhu salèng ajhâjhâghin. Napana sè èjhâjhâghânna, ma'? Mon pas kissa sè èjhâjhâghin, ghu ta' pas ngandung ghi' ta' akabin lagi èngghi. Ta' osa jhâk-jhâjhâghân, hadirin. Siapa bilang orèng lamon apolong melalui pacaran, rumah tangga akan mawaddah, sakinah, warahmah? Sakinah, mawaddah, sadhâjâ kènto bânnè ghun karo masalah dâri pacaran, hadirin. Buktèna, ma', survei membuktikan. Bârâmpa bânnya' artis-artis yang berpacaran sampai 5 tahun, sampai 7 tahun, saamponna apolong dhâddhi lakè binè, ternyata hanya seumur jagung. 1-2 bulan sudah bercerai, sudah berantakan. Inikah arti pacaran? Maka dipanèka ini satu tanda bahwa pacaran tidak menjamin akan bisa membentuk rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, kènto hadirin. Bitong neng talaga, bitong neng durin, bârâmpa orèng sè abinè ta' pacaran ghâllu. Bi' sampè' apoy-kompoy ayo'-piyo' pagghun ta' lè malak tella'. Ca'na sapa orèng sè abinè kodhu paghi' saling menjajaki ghâllu, car-pacaran ghâllu, ca'na sapa jiyâ? Èngghi napa èngghi? Ah, mantan ghi' toron arèya. Toron pabhuto arèya, mon toron ko' ta' èling-jhelling bi' orèng. Lo' ghi' ngènoma ghâllu. Bismillah. Nyatana kèng lè'èr pegghâ, ma'. Bismillah. Kaulâ ghi' buru dâteng dâri pangajiân. Maghrib nè para' ghi' dâteng pangajiân sèyang ghi', Pak. Mangkat polè. Pokokna jhâ' bidi, jhâ' abâddhâ, jhâ' enten ghi' ta' èpangghi bi' kaulâ mangkèn. Wah, lèkè' la, Bah, potong, ya. Ya, sè lakè' padâ bân Sembara, sè binè' padâ bân Farida, ya. Kèng tao apa tao silat apa enjâ', ya. Terros napa ta' terros? Terros napa ta' terros? Kènga'è sakalèyan aghi', saling mencintai itu boleh, tapi pacaran itu dilarang. Èngghi napa èngghi? Bahkan, mon orèng abinè ca'èpon bi' Rasulullah, èpakon jhâ' langsung abinè, soro jhelling ghâllu mowana. Tapè sakadâr jhelling mowa malolo, cocok enten. Mon cocok, simpan di dalam hati, jhâ' jhelling polè. Bilâ qabiltu nikahaha, èkabin ghi' lagghu, ya lem-malem olahraga, ta' apa-apa. Tapè mon ghi' ta' sapanèka, jhâ' cem-macem, papolan sè bhâkal èbâ-ghibâ. Wah, ta' ollè panèka, hadirin. Ta' ollè.